السلام عليكم إخواني أخواتي. نزولا عند رغبة بعض المتتبعين والمتتبعات، اليوم غادي نشوفوا جميع تمارين تطبيقية مع التصحيح ديالها بخصوص لي فيرب او باسي كومبوزي. لتذكير فقط، شفنا لو باسي كومبوزي هو زمن ماض منقض ويتكون من لوكسيليير avoir au présent plus le participe passé أو l'auxiliaire être au présent plus le participe passé. شفنا كذلك بأن l'auxiliaire avoir ne s'accorde pas avec le sujet mais avec le COD placé avant l'auxiliaire avoir. بينما l'auxiliaire être, le participe passé conjugué avec l'auxiliaire être s'accorde toujours avec le sujet. بالنسبة les verbes pronominaux هما اللي فيهم le pronom réfléchi ce. وهذا le pronom change selon la personne ou selon les pronoms personnels sujets. Ces verbes pronominaux se conjuguent toujours avec l'auxiliaire être. Ils s'accordent le participe passé des verbes pronominaux s'accorde s'il n'est pas suivi d'un COD ou précédé d'un COI. إذا نطلب منكم في هذا l'exercice écrivez les verbes de la marge au passé composé. غتكتبوا هاد الأفعال اللي على الهامش au passé composé في هاد لي بوانتيي، يعني في هاد الفراغات. اول شيء ملي تنبغيو نخدمو التمرين ونصرفو لي فيرب برونومينو او باسي كومبوزي، كنشوفو لو سوجي. حنا عندنا هنا لا مالاد، سي ان نون فيمينين سينغولير، نقدروا نقولوا لو مالاد، وحنا عندنا هنا لا مالاد، دونك لا مالاد نقدروا نعوضوه بلو برونون ال. مباشره نمشيو لو برونون ريفليشي سو. سو حدا ال كتصبح سو، كنقولوا je me, tu te, il se, elle se. Après, كنديروا l'auxiliaire être au présent de l'indicatif. Je suis, tu es, il est, elle est. Donc تنديروا هنا l'auxiliaire être au présent. فتلاحظوا ان عندنا هنا دو فويال، كنحذفوا الاولى وتنديروا l'apostrophe بيناتهم. Ensuite كنمشيو نشوفوا لو participe passé ديال لو verbe se souvenir. لو participe passé ديالو هو souvenu. راه كنت عطيتكم لائحه ديال الافعال ديال لي جروب ديال لي 3 جروب، عطيتكم لو participe passé ديالهم في الدرس ديال لو باسي كومبوزي. يمكن لكم ترجعوا لهذا الدرس وغتلقاو اللائحه كامله. elle s'est souvenu. elle s'est souvenu. إذا كيناقصنا حاجة وحدة ملي تنكتبوا لو بارتيسيب باسي كونجوغي افيك لوكسيليير اتر، خصنا نديرو لاكور. لو سوجي عندنا هنايا فيمينان سينغولير، إذا غادي نديرو لا مارك دو فيمينان سينغولير وغادي نضيفو ان او. اي فوالا لا فراز لا مالاد سي سوفونو دو سون اكسيدون. نمروا للجملة التالية. لو فيرب سو ميتر. Fatima, tu. أنا هنا كنخاطب فاطمة. Je m'adresse à Fatima par le pronom tu. Fatima, أنتِ. tu كنمشي لو pronom réfléchi ce فكيصبح ce حدا tu كيصبح te. Je me, tu te. Après تندير l'auxiliaire être. Je suis, tu es. ها هو l'auxiliaire être au présent de l'indicatif. Ensuite كندير le participe passé ديال le verbe se mettre اللي هو mi. إذا عندنا لو سوجي هنايا فيمينان، إذا خصنا نديرو لا مارك دو فيمينان. وهنا كنحذفو لا فويال وتنديرو لابوستروف، وهكذا كتصبح الجملة فاطمة tu t'es mise en colère. نمروا للجملة الثالثة.
s'inquiéter. Nous. Le pronom se حدا nous تيصبح هو nous. Après تنديرو l'auxiliaire être au présent de l'indicatif. Je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes. ها هو l'auxiliaire être au présent de l'indicatif. Nous sommes. Le verbe s'inquiéter, c'est un verbe du premier groupe. Le participe passé ديالو هو inquiéter. تنقصنا هنا لاكور فكنضيفو علامة الجمع حيت لو سوجي هنا عندنا جمع كنديرو ان اس فتصبح الجملة nous nous sommes inquiétés pour votre retard. Voici maintenant la suite de l'exercice. عندنا هاد الافعال اللي هي في لا مارج هي اللي غادي نوضعوها هنايا في هاد الفراغات. Ce sont des verbes pronominaux. أول شيء تنمشيو le pronom sujet. Je, le pronom réfléchi حدا تيصبح هو me, je me. Je me. Après كنمشي l'auxiliaire être. Je suis. وعلى التوالي كنمشيو le participe passé ديال le verbe اللي هو laver. Je me suis lavé quoi? La figure هنا هو le COD. ملي تيكون le participe passé conjugué ديال le verbe pronominal متبوع بان COD, il ne s'accorde pas. وهاد مو هادي كتصبح هي le COI. Je me suis lavé la figure de qui? De moi-même. Donc me هنا هي le COI. ملي تيكون مسبوق le participe passé بان COI, il ne s'accorde pas. هذه هي القاعده اللي كنا شفنا في الدرس ديال لاكور du participe passé des verbes pronominaux. دابا غادي نشوفوا le verbe se réveiller. عندنا لو سوجي هنا féminin pluriel. Elle. Le pronom se تيبقى هو se. دابا l'auxiliaire être, elles se sont. Je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, elles sont. Le participe passé ديال le verbe se réveiller هو هنا réveiller. C'est un verbe du premier groupe. كنرجعوا مرة أخرى le sujet. Le sujet d'un féminin pluriel, donc on va ajouter un ES pour faire l'accord. Et la phrase sera: elles se sont réveillées au chant du coq. Se tromper. On a le sujet neuf, le pluriel. Vous, le pronom se transforme en vous. Nous, nous sommes, vous. Après, c'est un chevaux l'auxiliaire. Être, je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes. Avoir l'auxiliaire être au dana. C'est un chevaux kadalik, le participe passé dit le verbe se tromper. C'est un verbe du premier groupe. Donc, le participe passé dit le verbe se tromper, on va tromper. نكتب là le participe passé. وما ننساوش نديرو l'accord le sujet هنايا pluriel au pluriel, donc on va ajouter un S pour marquer le pluriel. Et voilà la phrase: vous vous êtes trompé en écrivant l'adresse. Voici maintenant la suite de l'exercice. عندنا هنا des verbes non pronominaux. يعني أن منها اللي كيتصرف مع l'auxiliaire avoir ou d'autres se conjuguent avec l'auxiliaire être.
غنبداو بلو فيرب كوغير. هادو اللي على مارج هما اللي غادي نوضعوهم هنايا في هاد الفراغات. اول شيء تنشوفوا لو سوجي. عندنا لا شات، سي ان نون féminin singulier، نقدروا نعوضوه ال. وتنصرفوا l'auxiliaire avoir au présent. J'ai, tu as, elle a, la chatte a. Après تنشوفوا le participe passé ديال le verbe courir اللي هو couru. وعارفين احنا عرفنا سابقا بان le participe passé conjugué avec l'auxiliaire avoir ne s'accorde pas que si le COD est placé avant l'auxiliaire avoir. إذن الفعل غيبقى كما هو، le participe passé غيبقى هنا كما هو. Maintenant le verbe sortir, c'est un verbe à double auxiliaire. تيتصرف مع avoir ou la être. ما تنقولوش nous avons sorti de la classe mais nous sommes sortis de la classe. donc هذا الفعل غيتصرف مع l'auxiliaire être. تنوضعوا هنا l'auxiliaire être au présent. عندنا لو سوجي هو nous، donc تنديروا être au présent هو nous je suis tu es il est nous sommes. ها حنا وضعنا l'auxiliaire être هنا au présent nous sommes. وكنتبعوا l'auxiliaire être le participe passé ديال le verbe sortir اللي هو sorti. puisque le verbe هنا sortir est conjugué avec l'auxiliaire être, il doit s'accorder avec le sujet اللي هو في pluriel. donc nous sommes sortis وكنديروا un s باش نديروا l'accord avec le sujet. nous sommes sortis de la classe. نمروا للفعل الثالث partir. C'est un verbe qui se conjugue, c'est un verbe de mouvement. Il se conjugue avec l'auxiliaire être. Le sujet هنا masculin pluriel. نقدروا نعوضوه بلو pronom il. نقدروا نعوضوه بالضمير il. وتنديروا l'auxiliaire être هنايا je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont, ils sont. كنتبعوه بطبيعة الحال le participe passé ديال le verbe partir اللي هو parti. Et bien sûr, تنديروا l'accord en ajoutant la marque du pluriel اللي هي un S في الآخر. Et la phrase sera les fermiers sont partis très tôt. Maintenant, le verbe dormir. هذا الفعل تيتصرف avec l'auxiliaire avoir au présent de l'indicatif. إذن le sujet هو tu كنقول j'ai tu as. هنا كنوضع l'auxiliaire avoir au présent وكنتبعو le participe passé ديال le verbe dormir اللي هو dormi. والجملة غتصبح هي tu as dormi dans le salon. غنمروا الآن للتمرين الثاني. complète en mettant les verbes au passé composé. les verbes انا كتبتهم لكم باللون الاخضر باش تميزوهم بسهوله. ولو سوجي هو هذا. بحال دابا انا عطيتكم لو سوجي هنايا 7000، هذا راه مفرد مذكر 7000 ان الف. هنا 7000 مؤنث، يعني لو سوجي بدلته لكم من المفرد للمؤنث. اذا هنا غتلعبوا مع لو سوجي، غتشوفوا لو سوجي واش هو مؤنث ولا مذكر، و لو فيرب va s'accorder bien sûr avec le sujet. هذا سو بليسي هو اللي غيتكتب هنا.
راه الجمله كامله هي كيف ما تتشوفوها. هاد لو فيرب سو بليسي هو اللي تكتبوه هنا، ولكن ما تنساوش ترجعوا لو سوجي وديروا لاكور. هنا مذكر وهنا عندنا لو سوجي مؤنث، مفرد مذكر مفرد مؤنث. جو مو روبوز سور لا بلاج. هنا عندكم لو سوجي اللي كان هو جو اصبح هو لي زيستيفون، و سور مو روبوز غتوضعوها هنا وغادي ديروا لاكور افيك لو سوجي اللي هو لي زيستيفون. إذا غادي نبداو مع cet élève une élève. كنعوضوها بلو برونون elle. هو il هي elle. تنديرو لو برونون réfléchi se je me tu te il se elle se. تنوضعو أول شيء لو برونون se. موراها تنصرفو l'auxiliaire être au présent. je suis tu es il est elle est. ها هو l'auxiliaire être au présent. دابا غنمشيو للفعل نشوفوه. c'est un verbe pronominal. Le participe passé ديال هذا الفيرب se blesser, c'est un verbe du premier groupe هو blesser. وكنديرو هكذا لاكسون فوق منه. ولكن هنا عندنا لو سوجي فيمينان سينغولي، ما نساوش اذا نديرو لاكور. مادام عندنا لو سوجي فيمينان كنضيفو ان او باش كيكون عندنا لاكور افيك لو سوجي اللي هو فيمينان سينغولي. وتنتمو الجمله نقولو cet élève s'est blessé. هنا عندنا واحد الشيء خصنا نديروه ضروري. ملي تيكونوا عندنا دو فويال كنحذفوا الاولى وكنديروا لابوستروف بيناتهم. cet élève s'est blessé en utilisant la scie. نمروا الجمله الثانيه. Je me repose sur la plage. هنا لو برونون جو عوضتو بلي زيستيفون. لي زيستيفون هما المصطفون والمؤنث ديالها هي لي زيستيفونت. اذا هذا ان نون ماسكولين بلوريال. لو سوجي عندنا هنايا ماسكولين جمع مذكر ماسكولين بلوريال. نقدروا نعوضوا هذا لو سوجي ب il au pluriel هكذا. il le pronom هنايا عندنا لو فيرب se reposer. دونك هاد لو برونون اللي تيكون هنا سو غنعوضوه هنايا غادي يصبح هو سو. il se و l'auxiliaire être هو sont. je suis tu es il est nous sommes vous êtes ils sont. je me tu te il se il elle se nous vous il se. وغادي نمشيو لو فيرب se reposer. c'est un verbe du premier groupe وكنكتبوه reposer اللي كينتهي ب un et à la fin. puisque le sujet عندنا هنايا masculin pluriel غادي نضيفو علامة الجمع فقط لأن ما عندناش التأنيث هنا. وتنكملوا الجملة ونقولوا les estivants se sont reposés sur la plage. نمروا الآن تتمة التمارين. nous nous marions dans notre village natal. لو سوجي هنا عوضتو بلو برونون vous. ما تبقاش عندنا نحن غتولي عندنا vous أنتم أو أنتن. nous لو برونون سو كيولي حداها نو و vous لو برونون سو تيولي حداها vous nous vous. هادي راه مصرفه هنايا في لامبارفي. هنا غادي نصرفو vous êtes. ضروري كنمشيو لوكسيليير حيت حنا تنهضروا على لو باسي كومبوزي. vous êtes ها هو لو فيرب être au passé composé. vous êtes. le verbe marié c'est un verbe du premier groupe qui تسالى ب un et à la fin. vous êtes marié. هيا ان اي وتنضيفو علامة الجمع حيت عندنا لو سوجي في الجمع. ها هو لو سوجي في الجمع. عندنا nous nous marions dans notre.
مادام هنا تنتحدثوا على vous vous êtes marié dans votre غتولي هنايا votre village natal dans votre village natal. هنا الجمله اللي غادي اللي عندنا عاد غنحولوها هنا vous vous efforcez à gagner le match. le pronom vous غتحولوه لهاد لو سوجي اللي هو لي joueuses وتكملوا الجمله. vous efforcez c'est le verbe s'efforcer غتحولوها لهنا وتكملوا الجمله. لي joueuses يعني لي joueuses جمع مؤنث كنعوضوه بلو برونون elle. elle لو برونون حدا تيصبح سو elle se و être هو elles se sont. ها هو l'auxiliaire être au passé composé. efforcer elles se sont efforcées. دابا غنديرو لاكور مع لو سوجي اللي هو جمع مؤنث وغنضيفو علامه جمع المؤنث اللي هي ان او اس وحنا درنا لاكور افيك لو سوجي. بقات لنا الجمله التاليه tu t'installes sur cette colline. tu t'installes sur cette colline. le pronom tu غنحولوه للجمع نو الضمير نو في الجمع. اذا نو لو برونون سو كيولي حداها الا كان حدا تو كيولي تو حدا نو غادي يصبح لو برونون ريفليشي سو غيصبح هو نو وغنديرو لوكسيليير être nous sommes. je suis tu es il est nous sommes. ها هو l'auxiliaire être. nous nous sommes installés. c'est un verbe du premier groupe. installer. إذا حنا عندنا هنايا لو سوجي في الجمع غادي نضيفو علامة الجمع باش نديرو لاكور افيك لو سوجي وتنكملو الجملة. nous nous sommes installés sur cette colline. وهكذا تنكونو درنا لاكور افيك لو سوجي. ونتمنى تكونوا استفدتوا من التمارين اللي وضعت لكم هذا اليوم، والى حصة مقبلة ان شاء الله في تمارين جديدة.